Nchomorigera soroboti ronde niko bono yokuria hekerogo kyobu MCA hase ewadi ye Rigoma umanyakaine buna Johnson Mari anyara ko baga kuboria habasae batige gutumika bobe n'abana siasa sokolenta chibura buru hanne mono asage korekia ne kiwa bwangaga se ichiro ya Kiumbu boigo niko bona abasabire babe abatoereru baineke omorembe na kugenderia no bonchiroria bwabo okwana nigetaseni kigagia nsoko TV niko bona hatebire gatia magendero ayo atarabakago ikirani gwa se ward yeyu niko bona hali chipara gitari negative nakwanira egekorekano kiakorekana ari ase omochio Kiumbu ase abasubati baitu nabasae baba bagutumika bobe n'abana siasa ekarete picture mbe sana ase ense yaitu ya Kenya ng'a omogusi ong'ere goitana bweka mpaka tosireti oyo moito otigira abana baye erore kiagera ntomanyeti ng'aki abana barache bakine gotatige togobatigira Nyasaye ngotebia abantu baminto iga bagusi kamuranche especially abasae titogani gutumika bobe n'abana siasa ase ogosaria omorembe kiagera egesa kugiaito kia mambi igokera arua storent buna abasae toise gosaria omorembe bono iga ntokunyara gotenena ase eng'encho ogokinia egesa kugiaito gosaba abasae ng'a emeremo nemengere Kenya eye baranyare gokora benyorere eng'eria yabo ya ogwekina gose gokina chifamilia chiabo kamuranche rigie emeremo eye erabakonye nari muranyare gokina chinka chiaino ribaga mogotumika n'abana siasa bobe yagera omorembe osarikana tariasarika naende yanyarekana ng'a nonya okogenda echera nabo okogenda ekiagera ekero gwasaririe omorembe gose kwarwanirie omonto gose gwaitire omonto nabo ogosibwa kare na kare yatoka ng'a omwana siasa oria ogotumete ere taiyo naye bwegotigarete bono nkoirana ase abanto baminto ba eward ya Rigoma ntomanyete emechando tobwate naende kende nkeri ng'a ntori korwania onde gose korama onde ng'aki atarakore eke na keria egasi netakeire ekorwe naende ntotagete omonto ogotegerera abanto ase okobakorera emeremo moroche buna chipara chiaito chisaregete abang'ina baito ababagotu basinyire kogenda chindoche kobucha amache ntorengereti ng'aki torakore tonyore amache aikere kero oyomo ase omochio oye banyara koba bakobucha amache na korosia endagera ekiagera amache na obogima chinyagitari chiaito there can be a slight improvement ase nyagitari chiaito lakini eri nekero twaboria amaswali amange especially nyagitari ya nere ang'e nanka gose ye ward ekorugukeroka ya improve because into atema koboria utatigarende teraika to those standards tutagete buno mwananchi wetani yonse ntuga nitokonya abasae baito ase amang'ana empowerment chibese nchiro na bese mugavana tagototainga bese nchie county ekiagere serikali nkorwere naende nkwakana tore revenue iga abasae baito ntuga nitobarigereri eina ere enchera yoka torabakonye batige gotumika n'abana siasa inche buno omosae bwabange tinganeti ntumeka omosae bobe ase okoreta eburaburu ase abanto baito nigo nganeti ntumeka omosae ase okomwagacha nari aranyare kwegendereria arosie egesa kukiaye Kenya yaita egendere na gusii yaite